Doethineb Hyn ni'n diolch Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron unwaith eto ac yn gofyn i ti bresynoli dy hun am yn ein plith. I'n erthyn ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tywall dy ysbryd arnom i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Cydwch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. 240 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Awst y 15fed. Fydd ein cynhadledd haf yn dechrau cyn bo hir ac ymhen wythnos a hanner. Fe fydd yr oedfa Gymraeg yn cael ei chynnal. Felly Awst y cyntaf, dydd Iau, prynhawn dydd Iau am hanner awr wedi 4, fydd Brian Jones yn pregethu ni. Fydd hoedfa nesaf, prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 45.
Darlleniad o Epistol Paul at y Colosiaid, yr ail benod, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Colosiaid, yr ail benod, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Cynnes mi a wellysion i chi wybod pa faint o ymdrech sydd arnaf eich mwyn chwi. A'r rhai yn Laodicea, a chynifer ac ni welsant fy wyneb i yn y cnawd. Fel y cysered eu cylonau hwy wedi eu cyd-gysylltu mewn cariad ac i bob golyd sicrwydd deall i gydnabyddiaeth dirgelwch Duw a'r Tad a Christ. Yn yr hwn y mae holl drysorau Doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. A hyn yr ydw i fyny ddywedyd fel na thwyllo neb chwi ag ymadrodd hygoel, cynnes fy mod i yn absennol yn y cnawd, hynny rydw i gyda chwi yn yr ysbryd, yn llawnychu ac yn gweled eich trefn chwi a chadernid eich ffydd yng Nghrist. Megis gan hynny y derbyniasoch Grist Iesu'r arglwydd, felly rhodiwch ynddo. Wedi'ch gwreiddio a'ch adeiladu ynddo a'ch cadarnhau yn y ffydd, megis eich dysgwyd gan gynyddu ynddi mewn diolchgarwch, edrychwch na bo neb yn eich anrheithio trwy philosophy a gwagdwyll, yn ôl traddodiad dynion, yn ôl egwyddorion y byd ac nid yn ôl Crist. Oblegyd ynddo y mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio yn gorfforol ac yr ydych chwi wedi eich cyflawni ynddo yr hwn yw pen pob tywysogaeth ac awdurdod. Yn yr hwn hefyd eich enweidwyd ac enweidiad nid o waith llaw trwy ddios corff pechodau'r cnawd yn enweidiad Crist. Wedi'ch cyd-gladdu ag yn y bedydd, yn yr hwn hefyd eich cyd-gyfodwyd trwy ffydd, gweithrediad Duw yr hwn a'i cyfododd efo feirw. A chwythau pan oeddech yn feirw mewn camweddau a dienweidiad eich cnawd, a gyd-fywhaodd gyda gan faddau i chwi yr holl gamweddau. Gan ddileu ysgrifen law yr ordeiniadau, yr hon oedd i'n herbyn ni, yr hon oedd yn wrthwyneb i ni, ac ei cymerodd i oddi ar y ffordd gan ei hoelio wrth y groes. Gan ysbeilio'r tywysogaethau a'r awdurdodau, fe ei harddangosodd hwy ar gyhoedd, gan orfoleddu arnynt arni hi. Am hynny na farned neb arnoch chwi am fwyd, neu am ddiod, neu o ran dir gwyl, neu newydd loer neu sabothau. Yr rhai ydynt gysgod pethau i ddyfod, ond y corff sydd o Grist. Na thwylled neb chwi am eich gwobr wrth ei ewyllus, mewn gostyngeidrwydd ac addoliad yngylion, gan rithro i bethau nis gwelodd wedi ymchwyddo yn ofer gan ei feddwl cnawdol ei hun. Ac heb gyfatal y pen, o'r hwn y mae'r holl gorff trwy'r cymalau a'r cysylltiadau yn derbyn lluniaeth ac wedi ei gyd-gysylltu yn cynyddu gan gynnydd Duw. Am hynny, os ydych wedi marw gyda Christ oddi wrth egwyddorion y byd, paham yr ydych megis petaich yn byw yn y byd, yn ymroi ordeiniadau, na chyffwrdd ac nac ar chweitha ac na theimla, y rhai ydynt oll yn llygredigaeth wrth ei harfer, yn ôl gorchmynion ac athrawieithau dynion. Yr hyn bethau sydd ganddynt Rhath Doethineb mewn ewyllus-grefydd a gostyngeidrwydd, a bod heb arbed y corff, nid mewn bri i ddigoni'r cnawd. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti unwaith eto, Dduw, am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, y fab a'n gwaredwr ni, ac yn dod oherwydd yr hyn na wnaeth ef wrth adael ei gartref yn y nef ac i ddod i'r fath byd a hon, i fyd a fyddai yn ei wrthod, yn ei gysau ac yn ei groeshoelio, i fyd sydd yn dal yn ei wrthod ac yn ei gysau ac yn ei groeshoelio yn ddyddiol o Dduw yn yr atgasedd sydd tuag at yr Efengyl, ac o Dduw i ni yn llawenhau ac yn diolch am y fuddod y fab yn dod ac iddo dalu'r pris am ein rhyddid ni ac iddo ennill ein hachawdwriaeth ni ac i ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd ac yn gofyn o Dduw y bydd y wawr yn torri yn fian, y bydd yr Efengyl yn lledaenu ar hyd ein gwlad ni unwaith eto. Ni'n diolch i ti am yr adegau lle mae hwn wedi digwydd. Yn diolch am yr adegau hynny yng hanes ein gwlad ni cyfnodau o dywyllwch a chaledwch ac anghrediniaeth.
ond o Dduw yna i ti ddod ac i'r wawr dorri ac i'r Efengyl ledeini o un pen o'r wlad i'r llall. Ond o Dduw, mae gymaint o flynyddoedd wedi mynd bellach ac yn gweld y tywyllwch yn mynd yn mor dywyll, y difaterwch wedi mynd tu hwnt i bob dychymyg. Ac o Dduw, i ni yn galw arna ti i drigarhau, i ti ddod yn ôl ac i lywyrchu dy wyneb ar ein gwlad ni unwaith eto. Byddwn ni yn cael gweld dyddiau lle bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu ac yn cael ei foli o Dduw. Y bydd pobl yn dwy'n clod i'th enw di mewn addoliad gyda'i gilydd, ond hefyd mewn bywyd y byddwn ni'n cael gweld gwir ffydd a gwir Gristnogaeth unwaith eto yn ein gwlad ni. O Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn ac i ni yn galw arna ti yn dair y byddu di yn trigarhau. Ac na fydd oedi pellach, ond y byddwn ni yn cael gweld symudiad mawr o'r nef. Y bydd tywalliad o'r ysbryd glân unwaith eto arnom ni ac ar ein dinas ac ar ein gwlad ac ar wledydd y byd. Y byddwn ni yn cael gweld dyddiau lle bydd y enw di yn cael ei ddyrchafu. Ni yn cyflwyno'r oedfa i ddofal di, yn cyflwyno'r dydd i ddofal di ac yn gofyn i ti fendithio. I ni meddwl am y gynhadledd sydd yn agosau. I ni'n cyflwyno'r holl gynhadledd i ti, ond hefyd yn arbennig am ein cwrdd Cymraeg ni o Dduw ac yn meddwl cyn lleied o ddiddordeb sydd yn ein gwlad ni am yr Efengyl, cyn lleied o ddiddordeb am yr oedfa honno o Dduw, i feddwl am y deilad fel hon. Yn yr hen ddyddiau o Dduw byddai'r oedfa felly lle mae'r gair yn cael ei ffrygethu'n ffyddlon. Mi fyddai pobl yn tyrru i wrando. Ond o Dduw, mae fel petai'r Cymru wedi hen droi cefn ar y fath oedfa. Ond i ni yn gofyn i ti i rhoi ffydd i ni ddisgwyl. Yn gyntaf o Dduw, i ddisgwyl ti i ymweld â ni yn ystod yr oedfa honno. Byddi di nerthu dy was wrth iddo bregethu dy air. Ac yna o Dduw i cael ffydd i gredu y gall pobl cael ei symud o'i trwmgwsg i ddod i glywed dy air di yn cael ei chyhoeddi. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno'r oedfa honno, gofyn i ti ddiogelu'r oedfa, a'r holl oedfa yn ystod yr wythnos. Y bydd na fendith, y bydd na symudiad o'r nef. Cadwa ni o Dduw, cadwa ni heddi, bendithiau'r oedfa hon. Nertha ni yn gorfforol, yn feddyliol ac yn ysbrydol, y bydd y cyfan y byddwn ni'n ei wneud yma yn dy blesio ac yn dy ogoneddu di. Ter felly, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu emyn rhif 639, 639. Pechadur wyf a aeth yn llwyr ar goll, ond pen i'm traed yn eog aflan oll, dan glwyfau dwys tra dyfnion trymion trist, ond meddyg rhad i'n bath yw Iesu Grist. 639 gan i sefyll i'w chanu. Bydd am testyn o Colosiaid yr ail benod ar drydedd adnod. Colosiaid 2 adnod 3. Yn yr hwn, y mae holl drysorau Doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Ar yr hyn a wyddom sydd yn wir, fod dyn yr un peth heddi ag yr oedd yn yddiau Paul, ac hyd yn oed yn bellach nôl at adeg pan gafodd dyn ei greu ac i'r cwymp. Y mae natur ddynol yr un peth. Does dim byd wedi newid petawn ni yn hanesydd ac yn edrych trwy holl lyfrau hanes ac yn cael detholiad o lyfrau. Yr un fydde'r natur, does dim byd wedi newid. Sicr falle mae'r amgylchiadau allanol wedi newid, ond mae natur ddynol yr union yr un peth. Yr un yw'r tueddiadau dyn. Balchder, dyn dal yn flaenllaw. Y mae dyn dal yn wrthwynebus i'r Efengyl. Ac felly wrth reswm, tebyg iawn fyddai cynulleidfaoedd dros hanes ein byd.
cynulleidfa byddai'r Apostol Paul wedi gael, tybiwn ni fyddai yn debyg iawn i'r gynulleidfa sydd yma heddi a sydd wedi bod dros y blynyddoedd ac ar hyd a lled ein gwlad ni heddi. Dwi wedi aml yn meddwl petawn ni'n gallu tystio i'r ffaith fy mod i wedi pregethu mewn capeli lle mae yna gannoedd o bobl, dwi erioed wedi pregethu gynulleidfa fawr, falle un neu ddwy waith yn fy mywyd, wedi cael cynulleidfa weddol fawr yn ôl ein ffigurau ni heddi, falle 100 wedi bod yn yr oedfa unwaith neu ddwy waith. Felly allai ddim siarad gormod am hynny, ond byddai'n amlwg byddai hwnna'n wir, petai'r lle yma'n llawn heddi o ran oedfa heddi, o ran cynulleidfa. Mi fydde beth dwi'n dweud nawr yn sicr yn wir, bydde'n union yr un peth ar gynulleidfa nyddiau Paul. Ond dwi'n mentro dweud o fy mhrofiad i o'r cynulleidfa oedd lleiaf dwi erioed wedi pregethu, ac y rai cyfartaledd dwi wedi pregethu rhywbeth rhwng 15 ac 20, siwr o fod. Dyna yw'r niferoedd arferol, os dwi'n mynd ar hyd a lled, falle dyna'r nifer dwi wedi gael. Ond be fydden ni'n mentro dweud, falle fy mod i'n anghywir yn hyn, ond be fydden ni'n mentro dweud yw fod yr cynulleidfa ar union yr un peth yn nyddiau Paul ac yw'r rheini, y rai bach hynny. A petai'r lle yma'n llawn, a petai'n ni'n cael mynd i rywle lle mae yna lot fawr o bobl, bydden ni'n mentro dweud yr un fydde'r gynulleidfa. Bydden yna rai yn ei plith methu deall y neges yn llwyr. Hyd yn oed mas o 15, hyn o fan hyn, mi fydden ni'n mentro gofyn fan hyn, a ydyw beth dwi'n dweud siwr o fod yn debygol o fod yn wir fan hyn. Bod yna rai fan hyn ddim yn deall y neges yn llwyr. Rhai yn elynion hyd yn oed i'r Efengyl, eraill yn rai falle byddai'n gallu cael ei symud yn gyflym o symlrwydd yr Efengyl, dan ddylanwad pwy bynnag. Rhai yn credu ac yn dymuno dilyn y llwybr cul. Rhai yn gwybod nad ydyn nhw'n Gristnogion, rhai yn meddwl bod nhw, dydyn nhw ddim. Mae'n swnio lot o bobl yn diwedd. Ond mewn cynulleidfa fach fel hon, mae'n debygol iawn o fy mhrofiad i ar hyd a lled o gwahanol llefydd lle dwi wedi pregethu, mewn cynulleidfa fach, ar ôl yr oedfa, yn siarad gyda gwahanol rai, dwi'n siarad gyda nhw ac bron bob tro mi fyddwn ni'n ffeindio mae yna gynhesrwydd anhygol fan hyn, mae yna rhywbeth yn ei gwyneb nhw pan pregethu bod yn goleuo fyny a chi'n dyrchafu Crist ac maen nhw'n llawenhau gyda chi. Ac yna chi'n gweld rhywun arall, a mae'r wyneb yn galed. Eraill, dim ymateb o gwbl, pam? Dyn nhw ddim yn gwrando. Rhai yn dod lan atoch chi ar y diwedd, a chi'n gwybod ydyn nhw ddim yn deall, a maen nhw'n siglo'ch llaw chi, diolch yn fawr am yna, a chi'n gwybod ydyn nhw ddim yn ddiolchgar achos dydyn nhw ddim wir yn hoffi be chi wedi pregethu. Mae'n cynulleidfa o 10. Mae'n anhygol yn diwedd. Petai yn 500 byddwch chi'n meddwl bod e'n fwy tebygol bod chi'n cael amryw, ond hyd yn oed mewn cynulleidfa o bach. Mor aml i chi gael, wrth gwrs, dwi wedi mynd i fod bob tro, fydde'r rhai yn dadlau wahanol. Ond o fy mhrofiad i, byddwn ni'n dweud, yn aml iawn, ac felly, mae'r rhai yn dweud, ni'n gofyn, pryd i chi'n pregethu'r Efengyl? O, mae pawb yn Gristnogion fan hyn. Sut i chi'n gwybod? Fydde'r pregethu'r Efengyl bob oedfa. Yn sicr unwaith y sil, eb nos na dwywaith y sil. Sut fedrwch chi ddod yn Gristion? Beth yw iachawdwriaeth? Mae yna rhyw gamddealltwriaeth wedi dod. Mae yna rhyw feddwl rhamantaidd ar gynulleidfa. Dyw'r cynulleidfa falle ddim cweit beth i ni'n meddwl. Rhai ddim yn deall, rhai ddim eisiau deall, rhai'n gwrthwynebu deall, a rhai wedi deall. Ond dyna fel oedd hi gyda Paul. Yr oedd e'n poeni bod na rhai yn eu plith nhw ddim wedi deall. Ac falle yn gallu gweld nhw, i chi mynd i newid yn fuan, i chi mynd i cael eich temtio i symud o symlrwydd yr Efengyl. Dan bwysau gau a thrawon yn dod i mewn i'r eglwys i'ch... Yn gallu gweld nhw. Mi roedd e'n nabod i gynulleidfa. Ac mi roedd e'n gallu dweud, hyd yn oed dim ond trwy siarad â nhw, ond trwy clywed am rai o'r ein, mi roedd e'n gwybod mae yna beryg fan hyn. Colosiaid 1, y benod blaenorol, adnod 28-29, gwrandewch ar hwn. Yr hwn yr ydym ni yn ei bregethu, gan rybuddio pob dyn,
a dysgu pob dyn ym mhob doethineb fel y cyflwyno'n bob dyn yn berffaith yng Nghrist Iesu. Am yr hyn, yr ydwyf hefyd yn llyfurio gan ymdrechu yn ôl i weithrediad ef, yr hwn sydd yn gweithio yno fi yn nerthodd. Nawr, roedd ganddo fe faich dros y gynulleidfa. Ac ym mhob oes ceir yr un drwg yn dod a'i ymosodiadau tuag at yr Efengyl. Ond ydy hwnna'n wir. Dyna yw natur yr eglwys, dyna natur yr Efengyl. Mae Satan wrthi, dydd a nos, yn ymosod yr Efengyl. Nawr, mae rhai o'i ymosodiadau yn gwbl amlwg, ni'n gwybod hynny. Dyna'r broblem gafodd Paul, dyna'r broblem yr eglwys wedi chael erioed, yw pan i chi'n sôn am beryglon. Mae yna rhai yn amlwg. Mae'n ddigon amlwg, os oes y grefydd arall yn dod ac yn dweud bod Cristnogaeth yn anghywir, nawr mae hwnna'n amlwg, ond dim dyna yw'r peryg mwyaf. Mae'n beryg anferth, yn sicr mae'n beryg anferth, achos mae'n dod â'i broblemau. Ond y peryg arall yw lle mae'n Efengyl ffug, mae'n debyg i'r Efengyl. Ond dyma oedd Paul yn ei gael a dyna i ni'n ei gael. Mae'n anhygol pan mae pobl yn neud be mae Paul yn neud heddi, yma yna wrthodiad. Mae pobl yn dweud, dyma chi yn mynd ymlaen am yr un hyn beth. Tro ar ôl tro yn rhybuddio. Ond dyna beth, a dwi'n gobeithio fedra i brofi fe fan hyn. Wel, yn gyntaf, hoffen i edrych ar faich yr apostol, yna dymuniad yr apostol ac yna her yr apostol. Wel, yn gyntaf, baich yr apostol. Edrychwch ar ei faich yr adnod gyntaf o'r ail benod. Canis mi a ewylltysiwn i chwi wybod pa faint o ymdrech sydd arnaf eich mwyn chwi a'r rhai yn Laodicea a chynifer ac ni welsant fy wyneb i yn y cnawd. Petro'n ni newid hwnna. Hoffen i chi fan hyn wybod yng Nghapel yr Rhath, ac yna'r Tabernacl, ac yna fe allan ni enwi ambell i gapel arall, falle sydd o'r un baich â ni. A mi fyddwn ni'n dweud, hoffwn i chi wybod faint o ymdrech sydd arnaf eich mwyn chi. A allan ni clywed rhain dweud, ma ni off to. Ond nid dyna math o oes sy'n ni'n byw ynddi. Yn y benod blaenorol, dywedodd am y rhybuddio na wnaeth, fe nath y lafurio trostynt, fe nath y rybuddio nhw. Ac yma mae'n dweud, mae ymdrech gen i drostoch chi. Mae e wedi bod yn ymdrech fawr, mae e'n faich drom, dydw i ddim yn gallu ffoi o'r ymdrech yma, mae e arnaf i dydd a nos. Nid chwarae bach oedd ei ddiddordeb yn nhw, nid dim ond cofio pan oedd rwy'n yn holi amdani nhw, fi'n cofio nawr y Colosiaid a Laodicea, dwi'n cofio amdani nhw, nhw'n bobl neis, cofiwch fi atyn nhw. A dyna fe. Na, doedd e ddim felly. Roedd ei fywyd canis Crist i mi, byw i mi yw Crist. Ac ogoniant Crist, ac roedd hwn ynghlwm a'i faich dros y bobl, yng Ngholossia ac yn Laodicea a'r eglwysi cyfagos. Roedd am i'r a'r eglwysi cyfagos fod yn barod i wynebu'r ymosodiadau gan gau athrawon. Nid oedd am weld niwed i'r un ohonynt, hyd yn oed yr rhai na chyfarfyddodd erioed o'r blaen, hyd yn oed os oedd e ddim wedi cyfarfod â nhw, roedd ganddo fe faich drostynt. Problem oedd e'n gweld yr Iddewon eithafol yn gwthio i gau athrawiaeth, a mynnu cadw'r ddeddf seremoniol. Oedd e'n gweld hwn yn cropian i mewn i'r eglwys, y tueddiadau eithafol, deddfol, rheolau, mae rhaid i chi wneud hyn os ych chi am fod wir yn ysbrydol, os nad ydych chi'n wneud hyn, a chi gallu gweld heddiw ond ydych chi, yr un math o beryglon, termau gwahanol yw os nad ydych chi yn wneud hyn, yn edrych fel hwn, yn wneud hyn a'r llall, yn magu'ch plant fel hyn, yn gwneud hyn a'r llall, yna dydych chi ddim yn ysbrydol, rhaid gwneud hyn i fod yn efengylydd, ac felly maen nhw'n dweud hynny, a maen nhw wedi camddiad mae gwir sancteiddrwydd i ni chwilio amdano, nid ticio'r bocs bod ni yn neu ddim yn gwneud ambell i beth. Ond dyma beth oedd yn digwydd yno yn yr eglwysi cynnar.
Fe welodd gymysgwch rhwng athroniaeth y cenhedloedd ac iddewiaeth. Fe ddath gnosticiaeth yma I fewn, ac roedd hwn yn gau a thrawiaeth. Ond mae yna gymaint o ffyrdd mae gau a thrawiaeth yn dod mewn yr eglwys. Gorbwysleisio hwn, tan bwysleisio'r llall. A mae'r canlyniad yw, mae'n arwain at Efengyl ffug. Roedd rhain yn yr eglwys fore yn tynnu ffwrdd o ddwyfoldeb Iesu Grist. Roedd yn pwysleisio fod ganddo fe nerthoedd arbennig, yn ddyn anhygol, ond doedd ddim yn dduw. Ac felly roedd Paul yn gweld sut oedd hwn yn cropio ni fewn. A sut oedd pobl hyd yn oed, falle tybio nhw, ddim hyd yn oed yn dweud hynny ambell waith, falle bydden nhw'n dod â fe mewn gydag amser a dweud, mae'n dda I chi wneud hyn a'r llall, mae'n dda cael enweidiad, gwnewch hyn, fyddwch chi'n edrych lot yn well, ac yn gallu perswadio. Ac roedd Paul yn gweld hyn, ac roedd ganddo faich drostynt. Na fyddwch chi'n cael eich dylanwadu. Roedd yn gwybod gyda'r eglwysi cyfagos, Colossia, Laodicea a'r eglwysi o gwmpas. Oedd e'n gwybod, mae yna broblem fan hyn. Beth oedd y broblem? Wel, os oes yna un eglwys ddim yn bell o'r llall, beth sy'n mynd I ddigwydd? Fe allan nhw ddylanwadu ar ei gilydd. Beth oedd yn mynd I ddigwydd? Falle bod yr eglwys Laodicea yn mynd I gynnal oedfa. A beth mae'r lleill yn mynd I wneud? Maen nhw'n cael cyhoeddiad bod nhw oedfa ymlaen ac maen nhw'n mynd I fynd. A maen nhw'n mynd I gefnogi gilydd a chi'n dweud, wel, mae hwnna'n hyfryd am mae cyn belled nad yw'r dylanwad yn un drwg. Ac dyma beth oedd Paul yn gwybod, mae'r rhain yn agos. Ac fel mae afiechyd, os ych chi'n dod o fewn cyffyrddiad I rywun arall sydd wedi cael rhyw poen bol neu rhywbeth o'r felly, neu anwyd, ych chi'n gwybod, falle mae yna bosib mawr fydd yr anwyd neu'r poen bol yn cael ei wthio i'r person nesaf. Ac ych chi'n gwybod yn yr ysgol I ni'n dweud, os yna rhyw salwch gyda rhyw blentyn I ni'n goffod dweud, 2 ddiwrnod, 48 awr, peidiwch a dod yn ôl. Pam? Byddwch chi'n gwasgaru'r salwch, a ni ddim eisiau fe fynd trwy'r dosbarth. A dyma'r peryg oedd e'n gallu gweld, dim dim ond un eglwys, beth os oedd rhain yn mynd, fewn i'r oedfa arbennig fyna, ond falle, fel yn yr oes sydd gyda ni heddi, chi'n clywed yn pobl yn mynd I oedfa, yn fan hyn, fan draw, ac yn cefnogi rhywbeth neu gilydd, rhyw fedydd, neu rhyw dod yn aelod, neu rhywbeth neu gilydd, a mae yna gyfarfodydd yn yr eglwysi, ond falle bod rhain yn dod â pob math o bethau mewn. Maen nhw'n canu pethau na ddylsyn nhw canu, maen nhw'n pregethu mewn ffordd na ddylsyn nhw pregethu, ond mae e'n Gristnogol I ryw bwynt. Mae bron yn iawn. Paid â bod mor eithafol, Paul. Paid â bod mor ffyslyd. Sdim eisiau di poen am Laodicea. Sdim eisiau poen am yr Iddewon yn mynd i'r capel yna. Paid â phoeni beth I nhw. Mae'r rhain yn mynd I fod yn oce. Mae popeth yn iawn yn y diwedd. Ond ydych chi gallu clywed dyna sut mae pobl yn siarad heddi. Popeth yn iawn. Mynd ar wyliau. Sdim ots sut fath o eglwys yw e. Mae'n oce. Mae'n iawn I chi ymuno yn yr addoliad sydd ddim yn parchu'r holl alluog Dduw. Ac I ddweud y gwir beth sydd yn digwydd, maen nhw'n dod nôl a maen nhw'n dweud, wel, wnaethon ni fwynhau hwnna, cryn dipyn. Oedd e'n neis. Mae'r bobl yn garedig, roedden nhw gynno I ni. Roedden nhw te I ni hefyd. A gwahodd ni nos fawrth ar ôl rhyw oedfa arbennig, gan bod ni ar ein gwyliau ni. Maen nhw mor neis. Fi'n gwybod bod nhw ddim cweit fel ni, a dyna beth sy'n digwydd. Ac ych chi'n gweld falle bod na rhyw safonau yna'n dod. Ac oedd Paul yn gwybod, mae hwnna'n mynd I ddigwydd. Mae yna ddylanwadau pobl agos. A mae'n dweud, byddwch yn ofalus. Canis miaw y llyswn I chwi wybod pa faint ymdrech sydd ar eich mwyn chwi a hefyd rhai yn Laodicea. A dim dim ond nhw a chynifer ac ni welson fe wynebu yn y cnawd. Pob un ohonyn nhw, mae gen I faich drostoch chi. Chi'n mynd I ostwng y safon, a beth sy'n digwydd os chi'n gostwng y safon? Mae'r Efengyl yn mynd. Yn yr ail benod, edrychwch ar ei faichau. Ni dim ond yn sôn am yr ail benod, allan ni edrych ar yr holl lythyr, ond petawn ni jyst yn edrych ar yr ail benod. I'r rhai falle, i'r rhai sy'n gwrando falle, bydd yn meddwl, dyma ni, rhybuddio. Mlaen yn nhw bod I eglwysi sydd yn fydol ac yn chwarae crefydd. Na fyddech chi'n gallu newid y pwnc unwaith? Na fedrwn. Chi'n gwybod pam? Mae'n anysgrythurol I newid y pwnc. Grandewch ar Paul, os ych chi eisiau dweud hynny, beiwch Paul. Adnod 4.
A hyn yr ydwyf yn ei ddwedyd fel na thwyllo neb chwi ag ymadrodd hygoel. O, dwi ddim eisiau chi cael eich twyllo gan gau athrawon. Adnod 8, edrychwch na bod neb yn eich anreithio trwy philosophy a gwag dwyll yn ôl traddodiad dynion, yn ôl egwyddorion y byd ac nid yn ôl Crist. Adnod 8 oedd hwnna. Ni wedi cael pentor yn y 2 adnod gyntaf. Adnod 4, adnod 8, yna adnod 16. Am hynny, na farned neb arno chwi am fwyd, neu am ddiod, neu o ran dydd gwyl, neu newydd loer, neu sabothau. O, pidwch y gadael nhw. Na farned neb arno chwi. Adnod 18. Na thwylled neb chwi am eich gwobr wrth ei ewyllus mewn gostyngeidrwydd ac addoliad ynghylion gan rithro i bethau ni sgwelodd wedi ymchwyddo y nofer gan ei feddwl cnawdol ei hun. Dyna i chi rybuddio. Dim ond yn yr ail benod. Darllenwch yr ysgrythyr. Ac mae gan weision yr arglwydd faich. Bob oes pam yr Efengyl yn cael ei wanhau. Achos os gwanhau'r Efengyl, dyw e ddim yn Efengyl, yn ôl be dwi'n deall, yn fy marn i. Dyna be dwi wedi cael fy magu ddysgu ac i ddarllen o'r ysgrythyr ac o'r llyfrau o'r weision ar arglwydd sy'n cael ei bendithio, a bob un llyfr dwi wedi ddarllen, bob un wythnos dwi'n paratoi, dwi ddim yn darllen y llyfrau eraill na, dwi ddim eisiau gwasgafu fy amser i ar hynny, falle bych chi'n dweud, wel, beth am wneud e? Ond allai ddweud ydych chi, o, dwi ddim eisiau gwasgafu amser, falle byddem yn beth da, ambell waith i wybod beth mae ambell i ni'n dweud, ac o dro i dro byddwn ni'n wneud e, ond dwi ddim eisiau gwasgafu amser, dwi eisiau gwybod beth mae mawrion yr eglwys, yr rhai fi o dan bendith yr ysbryd glân, ac mae pob un o'r reina yn dweud yr union yr un peth, tro ar ôl tro, peidiwch a cael eich twyllo, peidiwch a gadael i Efengyl, i'r ffydd Efengylaeth fodern eich twyllo chi i fynd ar hyd llwybr arall. O na fyddwch chi yn cael eich twyllo a'ch anrheithio, achos dyma beth sy'n digwydd, mae'n cynhyrchu Efengyl sydd yn arwain at ddistryw. Dyna'r unig beth dwi'n gallu gweld yng Nghaerdydd. Ond gyda'r rhybydd mae wastad dyrchafu Crist. Achos mae Paul yn sôn am y broblem, ond mae'n mynd at wraidd y broblem, ac mae'n mynd at wraidd yr ateb i'r broblem. Edrychwch, adnod 2, mae'n dyrchafu Crist fel yr unig ateb, achos dyma'r broblem ar y pryd. Roedden nhw'n tanseilio Crist. Adnod 2, fel y cysuryd ei cylonau hwy wedi'i cyd-gysylltu mewn cariad, ac i bob golyd sicrwydd deall i gydnabyddiaeth dirgelwch Duw a'r Tad a Christ. Yn yr hwn, mae holl drysorau Doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Dyna be mae'n dweud, o, peidiwch chi a tanseilio fy Nghrist i. A byddwch ofalus. Mae'n mynd ymlaen adnod 6 a 7. Megis gan hynny y derbyniasoch Grist, Iesu yr arglwydd, felly rhodiwch ynddo, wedi eich gwreiddio a'ch adeiladu ynddo ef a'ch cadarnhau yn y ffydd megis eich dysgwyd gan gynyddu mewn diolchgarwch. I chi'n gallu gweld ei faich e fan hyn. Mae'n edrych ar yr eglwysi yma ac mae'n dweud, o, byddwch yn ofalus, deallwch pwy yw Crist eich gwaredwr, pwyswch yn llwyr arno fe, ac yna o byddwch yn ofalus o'r gau athrawon sydd yn dod mewn i'r eglwysi ac yn dod â pethau fan hyn fan draw sydd yn tanseilio'r Efengyl. Dim ond y ail benod i ni wedi edrych yn o'n sydyn iawn, ac mae e gyd yno. Mae'n dweud yr oedd ei ymdrech trostint yn holl gynhwysol. Beth mae'n ei olygu wrth ymdrech, yr oedd e'n brwydro mewn gweddi trostint. Doedd e ddim yn aml yn anghofio amdanyn nhw. Roedd yn edrych ar gyflwr yr eglwysi. Dychmygwch sut bydde Paul yn teimlo heddi, ac yn enwedig petai yn gwybod am hanes ein gwlad ni. Bydde fe ddim yn gallu ymlacio llawer. Mi fyddai galon yn torri
wrth weld cyflwr yr eglwysi. Dyma beth yw'r ymdrech yma, yr ymdrech o weddi trostynt ei faich mor drom na fyddent yn cael ei hudo i ffwrdd o'r Efengyl. Mae'r ymdrech hefyd yn erbyn yr ymosodiadau'r un drwg. Mae'n dweud wrth yr eglwysi yma yng Ngholosiau, mae'n dweud wrthyn nhw, mae gen i ymdrech i chi, nid yn unig y baich o weddi drostoch chi, ond mae'r un drwg yn ymosod arna'n ddyddiol, yn bersonol. Mae'n dod ag amgylchiadau, mae'n sibrwd, mae'n dod â phroblemau. Mae'n frwydr ysbrydol, mae'n frwydr tywyll, mae'r picellau tanllyd yn cael ei taflu. Mae'r erledigaeth o lawer i'r ddewon ar gelynion yr Efengyl, roedd hwnna'n ymdrech yn ddyddiol. Mi roedd e'n gwynebu rhai oedd yn ei gesau, ymdrechodd hefyd yn y gwaith o'r weinidogaeth o deithio milltiroedd, y teithio di-ri a wnaeth y blinder corfforol, yn mynd i'r gwely yn y nos, gyda baich drostyn o'n hefyd, ei gorff wedi blino, ei feddwl wedi blino, ei enaid wedi cael ei frwydro gan yr un drwg. Ac mae Paul yn siarad dweud nhw, dwi'n ymdrechu drostoch chi, dwi'n dyheu am eich lles o'r fath ymdrech. Roedd yn dymuno bydde Duw yn cael ei glodfori. Na fyddech chi yn ofalus. Dyma be bydde Paul yn dweud, i gynulleidfa fel hon. Byddwch yn ofalus, na fyddech yn gwrando ar air Duw ac ar ei orchmynion. Dyna beth oedd e'n dweud, byddwch yn ofalus. Mae'r problemau yn anferthol. Maen nhw'n dod o bob cyfeiriad. Ac i chi'n gweld nhw'n dod, ac felly mae rhaid i ni fod yn ofalus. Pan mae'n ymosodiad ar yr Efengyl, mae rhaid i ni amddiffyn mae rhaid i ni rybuddio'r bobl, mae rhaid i ni bregethu amdano fe, mae rhaid dyrchafu Crist. A dyna be nath e. Mae gadewch i ni symud ymlaen. Dymuniad yr apostol. Dyma oedd ei ddymuniad adnod 2. Fel y cysuryd ei cylonau hwy, wedi'i cyd-gysylltu mewn cariad ac i bob golyd sicrwydd deall i gydnabyddiaeth dirgelwch Duw a'r Tad a Christ. Dyma beth oedd e'n ei dymuno gweld yn y bobl, ei bod nhw'n mwynhau cymdeithas undod ysbrydol. Mae hwn wedi cael ei gamddeall yn llwyr heddi. Mae pobl yn meddwl bod undod, yr uno gydag eraill, yw'r union rheswm mae'r eglwys mewn fath gyflwr. Maen nhw wedi unod â phobl sydd ddim yn credu'r Efengyl yn llwyr, sydd yn fydol yn ei hymdrechio nhw. A nid dyna beth yw undod, nid troi o'r neilltu o'r gwahaniaethau, os dim ots am hwnna, os ych chi'n gallu dweud hynny, dydy'r gwirionedd ddim yn bopeth i chi. Ond beth mae'n dyheu amdanyn nhw? Na fyddech chi yn deall yr Efengyl, ac trwy hynny fydd na'r undod o gariad ar y sail y gwirionedd. Dim ond trwy mynwesu'r Efengyl gellir cael y cyd-gysylltu mewn cariad. Tu hwnt, does dim cyd-gysylltiad. Roedd yn dymuno iddynt, na fyddwch chi wedi deall beth yw Cristion. Ac yna mae'n mynd ymhellach hyd yn oed, ac i bob golyd sicrwydd deall. Dyma oedd e'n dymuno iddyn nhw, na fyddwch chi mwynhau sicrwydd cadwedigaeth, y sicrwydd sydd i'w gael yng Nghrist. Ei bod yn mwynhau y wybodaeth bod ei heneidiau yn ddiogel hyd tragwyddoldeb, a hynny yn Iesu Grist. Na fyddwch chi'n deall pwy yw Iesu Grist, a'r hyn mae wedi wneud, ac yna wrth ddod iddo fe trwy ffydd a gras yn eich denu chi ato, bod yna sicrwydd cadwedigaeth, a bod chi wedi cael y sicrwydd hynny. Yn gwybod bod eich pechod wedi ei maddau, fod pob staen wedi olchi trwy ei waed ef, a fod Crist wedi byw y bywyd perffaith trwy cadw'r ddeddf yn eich lle. Na fyddwch chi'n mwynhau'r sicrwydd fod Iesu Grist wedi talu'r pris yn llwyr ar y groes trosom ni. Nad oes amheuaeth gyda chi. Dyna lle hapus i fod. Sicrwydd. Dyma fy nymuniad i fod na gadernid yna, fel Ioan 6 adnod 69. Ac yr ydym ni yn credu ac yn gwybod mai tydi yw'r Crist, mab y Duw byw. Dyna beth oedd eisiau nhw gallu dweud, fel mae Ioan yn dweud, bod ni'n credu ond yn gwybod mai ti yw Crist, fy ngwaredwr, fy iachawdwriaeth i,
Dyna beth oedd eisiau dyn nhw. Mae ganddo fe faich dros dyn nhw. Mae e'n dymuno y bydden nhw yn cael y dealltwriaeth yma o'r Efengyl a'r sicrwydd, ac yna yn tyfu mewn gwybodaeth o'r dirgelwch. Beth yw'r dirgelwch yma? Dirgelwch y tad a'r mab. Ac i bob goled sicrwydd deall i gydnabyddiaeth dirgelwch Duw a'r tad a Christ. O mi, nath Paul gyffwrdd ar y dirgelwch. Ydych chi erioed wedi meddwl am yr Efengyl fel dirgelwch? Wel, mae e. Os nad yw e'n ddirgelwch i chi, yna falle dwi ddim yn Efengyl i chi. Achos mae e'n Efengyl rhyfedd iawn yn diwy. Mae e'n ddirgel, mae'n ddirgelwch, mae dirgelwch yn y tad, yn y mab a'r ysbryd glân. Colossiaid 1:26-27, sef y dirgelwch oedd guddiedig oesoedd ac cenedlaethau, ond yr awr hon a eglurwyd i'w saintef. Sut? Datguddiad? Yn cael ei y dirgelwch yma. Adnod 27, i'r rhai ewyllysio Duw hysbysu, beth yw golyd gogoniant y dirgelwch hwn, ymhlith y cenhedloedd, yr hwn yw Crist ynoch wi. Gobaith y gogoniant, Iesu Crist yno ni. Dyna chi ddirgelwch. Y diwdod. Mae e tu hwnt i'n deall ni. Dyma'r Efengyl, nid dewyswch gris, nid rhowch eich llaw fyny, nid sgrifennwch ar rwlinell, nid gweddiwch rhyweddi, nai benderfynu dilyn Cristnogaeth am gyfnod, nid mynd allan a mwynhau canu rhyw ganeuon. Mae hwn yn Crist yno fi. Mae hwn yn goruwch naturiol. Mae iachawdwriaeth y tu hwnt i ddisgrifiad. Y cael y diwdod yno ni. Mae'r peth yn ysbrydol. Yn llwyr o Dduw. Does dim lle i weithredoedd dyn yn ein iachawdwriaeth, mae e tu hwnt i ni. Mae nid gweithredoedd allanol sydd yn ein hachub, ond bod na ddirgelwch. Os ych chi'n gallu egluro eich iachawdwriaeth chi, yna dyw e ddim yn ddirgel iawn nag yw. Does dim llawer o ddirgelwch yna. Gwrandewch ar Rhufeiniaid 11:33 ymlaen. O ddyfnder golyd doethineb a gwybodaeth Duw, mor anchwiliadwy yw ei farnau ef, a'i ffyrdd mor anol rheinadwy ydynt. Canis pwy a wybu feddwl yr arglwydd, neu pwy a fi gynghorwr iddo ef, neu pwy a roddes iddo ef yn gyntaf, ac fe adelir iddo drachem. Canis ohono ef, a thrwyddo ef, ac iddo ef y mae pob peth, iddo ef y bydd gogoniant yn dragywydd. Amen, dyna i chi. Dyna'r Efengyl. Dyna pam roedd Paul. Roedd ganddo fe faich drostynt. Ac roedd yn dweud, peidiwch a cael eich symud. Peidiwch a gadael i neb eich twyllo. Peidiwch a gadael i neb i ddod â rhywbeth cnawdol, rhywbeth bydol i mewn i'r Efengyl. Wel, yn fer i orffen her yr apostol. Dyma her i ni. Adnod 3. Yn yr hwn y mae holl drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Mae'r cyfan yn guddiedig yn Crist, mae e'n dyrchafu Crist. Mae'r holl trysorau doethineb a gwybodaeth yn Iesu Grist. Ac mae Paul yn herio ni i geisio hyn, i chwilio amdano, dyna beth mae'n dweud, i geisio tan ein bod yn dod o hyd iddo, neu fod yn dod yn eiddo i ni. Gai ofyn ydych chi wedi dod i weld, mae yng Nghrist y ceir pob bendydd. Mae ef yw'r ateb i bob un problem, i bob un sefyllfa. Yr Efengyl a hynny trwy Iesu Grist yw pob dim. Yn gydd, yn guddiedig. Mae e'n gydd mwyn i ni ei ganfod. Dyna beth mae'n dweud, mwyn i ni geisio. Dyw e ddim yn guddiedig yn llwyr. Ond mae e'n gydd yng Nghrist, ond mwyn i chi ddod ato a'i fynwesu ac i ddod yn rhan ohono. Na fyddech chi'n gwrando ac yn galw arno am gymorth, dyna beth yw ei faich e. Na fyddech yn cyfathogi eich hun trwy fynwesu'r trysorau yma. Be mae Paul yn dweud? Mae'r un i chi yn dechrau tanseilio, mae hwn yn drysor, hwn yw pob dim, mae popeth yng Nghrist. Does dim byd allan i'w gael tu allan i Iesu Grist. Mae popeth yng Nghrist. Does dim modd ar ganfod nam na unrhyw fai ar yr Efengyl. Mae'n llwyr ateb pob un sefyllfa. Mae Paul yn ceisio dweud wrthyn nhw. Mae Iesu Grist yn bopeth. Mae yna drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig yn Crist.
Gwrandewch ar Paul eto yn 1 Corinthiaid 1 adnod 18 ymlaen. Dyma beth mae'n dweud. Dyma i chi doethineb. Dyma i chi ddirgelwch. Mae doethineb yn anhygol. A 28. Canis yr ymadrodd am y groes i'r rhai colledig yn fydrwydd yw. Eithir i ni rhai cadwedig nerth diw ydyw. Canis ysgrifenedig yw mi a ddiwethodd doethineb y doethion a deall y rhai deallus a ddileiaf. Pa le y mae'r doeth? Pa le y mae'r ysgrifennydd? Pa le y mae ymholydd y byd hwn? Ond ni wnaeth Duw doethineb y byd hwn yn ynfydrwydd. Canis, oherwydd yn noethineb Duw, nad adnabu'r byd trwy doethineb o Dduw. Fe welodd Duw yn dda trwy ffolineb pregethu, gadw yr rhai sydd yn credu. O blegyd y mae'r Iddewon yn gofyn arwydd a'r groegwyr yn ceisio doethineb eithir na ni ydym yn pregethu Crist wedi ei groesoelio. I'r Iddewon yn dramgwydd ac i'r groegwyr yn ffolineb, ond iddynt hwy, yr rhai a alwyd Iddewon a groegwyr yn Grist gallu Duw a doethineb Duw. Canis y mae ffolineb Duw yn ddoethach na dynion a gwendid Duw yn gryfach na dynion. Darllenwch y geiriau hynny yn eich amser chi'ch hunan, ond dyna i chi ddoethineb. O, na fyddwch chi'n ceisio hwn. Dyna ddoethineb yn y modd y deliwyd â phroblem mwyaf dyn, oherwydd pechod dyn ac oherwydd perffeithrwydd Duw, dyna i chi ddryswch. Dyna broblem, ond hefyd oherwydd natur Duw, bod y gyfraith, o na dyma'r broblem, roedd y gyfraith yn mynnu cyfiawnder ac yn mynnu cosb am bechod, ond wedyn roedd perffeithrwydd Duw yn mynnu hynny, rhaid i fi gosbi dyn am ei bechod, ond yna'r ochr arall, roedd ei gariad ef, oherwydd ei cariad a thrigaredd Duw yn mynnu maddeiant ac iachawdwriaeth, roedd yr ochr arall o'r geiniog fel betai, roedd Duw am faddau ac am achub ac am drigarhau ac am helpu'r pechadur i ddod o'i pechod, ond o'r rhai cael cyfiawnder. O, dyna i chi ddryswch, ond dyna i chi ddoethineb. Adnod 10 o Salm 85, trigaredd a gwirionedd a ymgyfarfiant, cyfiawnder a heddwch a ymgys a nasant. O, fe na doethineb y diwdod ar ganfod ffordd y gall achub dyn. Y bydd perffeithrwydd Duw yn caniatáu'r peth ac fyddai gariad yn hapus hefyd. Beth oedd yr ateb? Na Paul yn dweud, Iesu Grist. Dyna'r ateb. Iesu Grist yw'r ateb. Roedd e'n gallu bodloni'r ddau. Cyflawnodd Iesu Grist y ddeddf yn ein lle. Does dim rhaid i ni fod yn berffaith bellach mwyn cael mynediad i'r nefoedd. Pam? Mae Iesu Grist wedi cyflawni'r gyfraith yn fy lle. Ac mae'r tad yn fodlon gyda'r un sydd yn sefyll yn fy lle. Mae wedi gwneud y cyfan, ond hefyd bodlonwyd cyfiawnder y tad, oherwydd cymerodd Iesu Grist y gosb arno fy hun, a pan aeth Iesu Grist yr gosb, pan hoelwyd yr hoelion i fewn, pan gwasgwyd y goron ddraen i lawr, a pan aeth y tywyllwch. Fe nath digofaint y tad dywall ar y mab, a dioddefodd Iesu Grist uffern am ei holl bobl, a dyma beth sydd yn digwydd. Yno bodlonwyd y tad, bodlonwyd cyfiawnder y tad, bod e wedi cosbi pechod, ac felly dyma yw iachawdwriaeth, y mae Crist wedi dod ar cyfan ynghyd, mae wedi bodloni cariad y tad a chyfiawnder y tad. Mae'n anhygoel, mae e mor ddoeth. A mae hwn i gyd yn guddiedig yng Nghrist. Ond be mae Paul yn dweud, o na fyddwch chi'n ceisio hwn, achos dyw e ddim yn guddiedig fel na all neb i weld e, mae'n gallu cael ei ddatguddio, ond ceisiwch e. Hwn yw'r trysor mwyaf gwerthfawr. Mae'n atgoffa fi o Matthew 13 adnod 44. Dyma i chi adnodau sy'n disgrifio Crist. Drachem cyffelib yw teyrnas nefoedd i drysor wedi guddio mewn maes. Yr hwn wedi ddyn ei gaffael a'i cuddiodd ac o lawenydd amdano sydd yn myned ymaith ac yn gwerthu'r hyn o llafedd ac yn prynu'r maes hwn. Pam? Roedd wedi gweld gwerth y trysor.
45 ymlaen, drachefn cyffelu biwteirnas nefoedd, I farch na tawr yn ceisio perlau teg, yr hwn wedi iddo gaffael un perl gwerthfawr, a aeth ac a werthodd gymaint oll ac a feddau, ac a'i prynodd e. Be nath e? Werthodd e cyfan pam, fe welodd e werth y perl. O'r berl deg yma, mor werthfawr, yr un tecach oll. Ac mae'n werth ceisio hwn, Crist. Hwn yw'r trysor. Hwn yw'r un mwyaf gwerthfawr. Dyma'r ateb. Dyma'r baich Paul. Roedd yn gweld yr eglwysi yn dechrau troi ac yn ychwanegu at yr Efengyl, yn tynnu ffwrdd at yr Efengyl ac yn tanseilio Crist. Os dim ots fel i chi'n byw, dim ots fel i chi'n addoli. Dyna'r beth modern heddi, dim ots be chi'n credu, dwi'n meddwl bod e'n weddol gywir. Ac fel ein ni, a petai Paul yma, mae gen I faich drostoch chi. Ydych chi wedi deall yr Efengyl? Nid proffesi ni'n sôn amdano. Ydych chi wedi cael gafel ar y trysor mwyaf gwerthfawr, sef Crist. Dyma beth mae'r ymynydd yn dweud. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India I gyd. Oll yn gyfanddaeth I meddiant gyda'n Duw. Mae bron iawn yn ddisgrifiad o'r adnod yma. Y trysorau yma yn dod I meddiant I, yng Nghrist. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb de ar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. Dyma beth oedd baich Paul, a dyma beth ddylen baich ni fod. Na fyddech chi yn troi at Grist, ac yn pwyso'n llwyr arno ef, achos dyma lle cewch chi'r trysor. Mae'n fwy gwerthfawr na unrhyw beth mae'r byd yn gallu gynnig. Mae'r byd yn llawn celwydd. Mae'n fwy gwerthfawr na beth mae hyd yn oed yr eglwys Efengylaidd fodern yn ei gynnig. Llawer gwella hynny. Maen nhw'n gallu cynnig hapusrwydd I chi dros dro, a mwynhad, a pobl ifanc, a gallu neb eich chi moyn. Ond dim dyna'r Efengyl. Mae'r Efengyl yng Nghrist yn rhoi heddwch cydwybod. Perthynas â Duw, bywyd tragwyddol. Mae di addo bod gyda fi bob cam o'r daith, a'r dirgelwch sydd yn y diwdod. Na fyddwch chi'n troi at hwn. Yn yr hwn, y mae holl drysorau Doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Gadewch I ni weddio. Dduw, I ni yn gofyn I ti I agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr, ac ar ôl gweld ei hangen, Dduw, y bydd ysbryd yn arwain yr enaid at droed y groes. Ac y bydd y gwaed yn llifo ar y groes yn golchi pob staen pechod ymaith, ac y bydd na sicrwydd cadwedigaeth yn cael ei roi. Fod Iesu Grist wedi gwneud y cyfan, wedi talu'r pris yn llawn. Te'r gweithio ni'n plith, I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen trwy ganu'r emyn honno 188, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. 188, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd i ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.